Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, indik wilangan krama tuara ring Buleleng kauningin nincap risampun COVID-19. Persentase krama tuara warsane mangkin nincap kantos 1,12 persen. Anut saking data Pusat Statistik Buleleng, wilangan krama tuara Buleleng nincap 1,12 persen, saihang sareng warsa sadurungnyane. Pamekas ring warsa 2020, wilangan krama tuara mungguh ring 5 persen utawi makatah 200.000 diri. Miwah ring warsa 2021 kantos mangkin wilangan krama tuara Buleleng mungguh ring 6,12 persen utawi makatah 41.000-an diri. Nampenin pikobet inucap, Wakil Bupati Buleleng I Nyoman Sucidra nlatarang, pidabdab sane ngawinang kahanan inucap mamargi sangkaning wesanan pandemi sane mamargi makatah kalih warsa ungkuran. Akeh penduduk sane keni PHK raris nganggur. Ring pikobet punika, paiketan dane galah pungkuran pacang setata nincapang panyarengan ekonomi kerakyatan, makadi UMKM antuk nyokong tur nglimbakang perekonomian ring tepengan mangkin. Dampak daripada pandemi ini luar biasa sekali. Jadi, angka jumlah pengangguran meningkat. Nah, sudah tentu yang kemiskinan juga akan terdampak. PHK yang kita tahu semua kan. Jadi, untuk tenaga kerja khususnya di bidang pariwisata itu demikian luar biasa. Tapi sekarang kita sudah mulai membangkit. Jadi pelan-pelan dan mudah-mudahan kita proyeksikan lah untuk angka kemiskinan ini. Jadi, mungkin hari Kamis ini, 3 hari kita akan rapat koordinasi bagaimana proyeksi kemiskinan ini kita bisa kembali ke seperti semula di angka 5 koma sekian persen itu, supaya bisa, apa, artinya tidak terlalu tinggi dibandingkan dengan daerah lain. Sucidra taler mastikayang, wilangan krama tuara puniki sida katedunang sinarengan ring perekonomian krama sane sampun nyansan becik ring sajeroning nyujur kahanan endemi sakadi mangkin. Komang Yuda, Bali TV.